gooto mi firtaali, gila mi yalti mi sensaali, ko miijiiɗo jattay lan maapi, min ko love, naa men gootum. O fijiri fii maa mi waloto mi tallo. D'accord, haray meɗen hiya woɓɓe no joua peseeji, wo tawa ko yennugol tun ɓe watta ka sériiji maɓɓe ton. Ma hara en tout cas ko hollugol ko honno goɗɗo janforta moodi mum, janforta ɓeyngu mum, piiji nanduɗi siga ɗin ɗon. Onon, haray ko honno jaɓɓitorɗon ndun muraadu? E taw si onon kadi wanaa siga ɗum wonɗon e waɗde? Oh, ça dépend, anndi wona ɗin ɗon, wona scénarioji ɗin, ça dépend les scénarios, ça dépend les messages aussi. Parce que wona si a yi'i ɗoo jooni woɓɓe no tourna film ɓe inna ton kaarijo janfike moodi mum, maa kaari wari moodi mum, conséquence on aray e scénario on ka. Donc, ɗum ɗon ko jonnugol message quoi, mo kala e façon mum. A faami? Mo kala e façon no jonnirta non message mum on. A faami? Parce que wona on tii ɗoo jooni, si jooɗike ɗoo jooni winndi scénario mum, on tii miijoto way e abonné ɓe an ɓen, maa fanɓe on tigi ɓen, donc ko nii ɓe waawata faamirde o message ɗoo. Tawa ko maa waɗiraa non fii yo jamaa on faamu, ɗum ɗoo wattaake, si a waɗii ɗum ɗoo ko o conséquence ɗoo heɓataa. A faami? Maa si a waɗii ngal muñal ɗoo ko o avantage ɗoo heɓataa ka fin. A faami? Ɗum ɗon fof, c'est une question de probabilité, parce que waawataa innugol forcément ɓay goɗɗo bonii ɗoo, o sakkitoray no kaaniri. Goɗɗo no bona ɗoo, change, o ronka sakkitorde no kaaniri. Goɗɗo non kadi no bona ɗoo, ɓay tun himo boni, o change, so waawoyaani changeoyde, o sakkitora no kaaniri. A faami? C'est un peu ça, ko message non quoi. Naa innugol wondema hara ko réalité on non, maa ko ɗuma, ko mo kala yo faamu. E si ɗum ɗon waɗaama, ko fii yaa heɓu no reenora, wona innugol ɗon jooni goɗɗo no wara moodi mum fii copainjo mum. A faami, wona ɗin scénarioji no gasa hara e ndaarde ɗin filmji kan. Voilà. Goɗɗo no wara ɗoo jooni moodi mum fii copain mum, aroya haa on ɗon traita mo maa waɗa mo nii. C'est parce que ɗum ɗon duwaaka waɗeede, ko hollugol yimɓe ɓen. Goɗɗo si jombaama ko yo feewu, ko yo ɗumanno, si naa ɗum o sakkitoray no kaaniri. Voilà, ko conseil, ko sensibilisation quoi. Mi selon no mi faamirno min e hakkille an quoi. D'accord. Onon haray mo faalaa on ɗaɓɓitugol ka réseauji, ko réseauji honto e honto wonɗon e ko honno on tigi waawata gerdude fii yi'ugol on? Ok, wona ka Facebook, ko Real TKB woni ton, page an. Wona ka YouTube, ko TKB 224 officiel. Wona ka TikTok an, ko TKB 224. Haray ko honɗum marɗon, ko toroɗon jamaa wonɓe on e ndaarude ɓe? Ko avant tout d'abord ko remerciugol ɓe e effort mo ɓe woni waɗde on, parce que sa yi on tino tournude ko ɓe no ndaareede. Haray kadi on tino ɓurɗi ɓe toraade kadi yo ɓe invite proche ɓe maɓɓe ɓen, ami maɓɓe yo ɓe abono, hara fuu soratan ɓe quoi. Parce que si naa ɗum, si a ndaari ɗoo jooni vidéo gooto, a abonaaki e o tigi, no waawa wonde vidéoji aroyooji ɗi ronkaa ɗi yi'ude. Mais si a ndaari tun, si ɓe fotti tun e vidéoji an ni, yo ɓe abono. Hay si on ɗon welaali ɓe, no gasa aroyoowo on welay ɓe. A faami? Yo ɓe abono tun ka page maa ka chaîne, ka ɓe yi'iri woo quoi. Si tawii ka comme tan, si tawii ka TikTok, si ko ɗaa fof e mum. Yo ɓe abono quoi. A faami? Si tawii ɓe mari ton critiqueji maa suggestionji ko ɓe ɓeyditanta on tima, parce que tagaaɗo wonɗo complet alaa quoi. Ko maa tun ɓeydondire. A faami? Ay, ko ɗum fof mi tori ɓe abono, voilà, ɓe ɓurta partagude vidéoji ɗin. Miɗo weltani ɓe moƴƴa moƴƴa doole ko ɓe woni kon jonnugol, billahi. Donc, haray ko honɗum woni projet mon à l'avenir? Oh, projetji amen ɗin à l'avenir, voilà, ko persugol, voilà, acca exemple moƴƴo ka cinéma, acca ton empreinte mum on ka cinéma guinéen, voilà, e contribua e fii développe, e fii avancingo culture on, e même à niveau international quoi. Inchallah, ɗum ɗon fof no ka projetji, voilà, ko fii ɗum kadi min woni ɓurde baataade ni. Bari, mi anndaa haray si woni hiɗon mari artiste préféréjo. Artiste ka artiste ɓe, ko honɗum e mum? Bon, artiste ɓe, on anndi artiste ɓe, en tout cas, préféré ɓe. Hara ka pays ka? Ka pays men ga, oui. Ouais. Ɗa mari artiste préféré, Arman, kono mais jooni o change julde, voilà. Style makko on, voilà, tout ça quoi, je le kiffe. E hombo kadi? Hara siiwi on non. Siiwi on ɗon. j'écoute Sayfon aussi, des fois, malgré que fayda min écoutugol musique, fayda welataa lan moƴƴa, mais Sayfon kadi, Sayfon, il est bien, parce que il est mieux, voilà, hay oɗa quoi, mais anndi ko welata ma kon tun quoi, ko ɗum ɗon, sinaa ɗum Sayfon, voilà. Ok, a wannay en haray a cappella makko ɗon e son makko gooto. Julde. Awa ko ɗon non. Laajila. An non ti wata yimude, mi anndi mo ko mi acteur jo. Profite tun seeɗa. O jon ƴette ka moment ko couple makko on ka ɓe aɗa quoi. Featuring maɓɓe on kamɓe Sayfon en ɗa. Mi fodduno ma oto mi firtaali, gila mi yalti mi sensaali. Ko mi jiɗo jatte lammapi, min ko love, na min gootum. O fijiri fima mi waloto mi tallo. C'est bon. Ok, a mayi ka Sayfon kadi, ɓay no kadi o wii ko mayo a cappella kadi e son makko ɗon. On tigi, hettagol musique ko problème de. Sina hara ko ɗa. Voilà, wona kanko wuri ba on ɗo ni, voilà. Musique kun kadi, voilà. Beaucoup de gens ont aimé. Ena jiwo yo, jiwo. Waɗan ko ɓernde ma ton, jiwo. Jiwo yo, jiwo. Waɗan ko ɓernde ma ton. Mi laaɓu poy mi yiɗu ma. Mi hollaki mi heɓay ɓuri ma. Fono wolude fii ŋari ma. Voilà, c'est un peu ça. Ok. Voilà, enen aray a wii men a jomba. Donc aray ko honno wonɗaa gérirde, en tout cas, ɗa mari copine, ɓay aray a jomba, certainement ɗa mari copine. Non. Avant, ado, voilà, andi tun temps étude ma on, a tawi a alaa objectif tigi ono ton quoi, mais sa gayni tun janngude a arti ka famille, an tawi e famille on quoi. Faami, hara ɗon hannde kadi, an kadi ko marɗa e objectif jooni, ko wona si a darnay, si a jombay, ma voilà, sa réalisay ɗo quoi. A faami? Haray ko non marɗa jooni ka ambition ma, ko non woni ka mission ma quoi. A faami? Depuis on ti ɗum anni ɗum non, voilà. Non. Temps alaa taw déjà. Si mi haalnima ko mi coiffejo, si mi alaa ka salon lan gollugol, lan windude scénario, ma lan tournage, ma lan montage, ma miɗo vérifiede, mi haalnima ɗo page an on, ba chaîne an on, compte an on fof, c'est moi qui gère donc. Temps alaa quoi. Sa wii ɗo alaa copine haa o ndaari o émission. Copine alaa sérieux. Si tawi no woodi non, ko on marɗa ko, ko on wiyata on tigi alaa, alaa woni. Alaa woni. Sérieux. En ndaaro e commentaire ji ɗin. Ndaaro on commentaire ji ɗin si ɗon faala. An non si ɓe ani ɗo kadi non a taste okkooɓe la rewɓe kadi jiwɓe no ton. Voilà, kamɓe ara yeggita en go men non kadi ɓe commande. Kono ko fii jombugol de. Ok, Réal. Haray a wii men ɗum on ko Réal TKB. Ko honɗum woni signification TKB? O TKB on, c'est le nom d'une personne, d'une personne vraiment spéciale, une personne qui a vraiment marqué ma vie, qui a tout changé d'ailleurs. O, c'est quelqu'un de la famille, ko innde makko quoi. T on ko Ceerno, K on ko Kajjatu, B on ko Bari. Ceerno Kajjatu Bari quoi. Oye, ko hombo woni ɓen ɗo? Ah non, c'est une personne de la famille, voilà. Non, mais humpa non, ande ko hombo? C'est une personne de la famille. Min ma ka famille o woni. Ka famille o woni. Parce que min ni ma mi jombaani. No waawa nder ko miññiraawo an, no waawa nder ko ɓiɗɗo ko to an. Voilà, un peu ça quoi. Bari men yinno ande ko hombo woni on ɗon. Na toraade a wiide faala mi haalnima innde ma. Non, mi haalnima innde makko nden. Min ma ko Ceerno Kajjatu Bari mo innete. Déjà a anndi ko féminin ka, aka rewɓe ka. Voilà. Déjà taw je suis Bari aussi. Anndi c'est quelqu'un, min ma kadi c'est quelqu'un de la famille. Ka famille ton o woni. Ok. Jooni, hara si woodi ko ɓeyta ɗon, ɗo e waynondirde. Ok, fayda ɗo ko haaletee kon fof en haali. Voilà, kono non soƴƴaare an ndin, a ñaamataa ndi quoi. Eyi ka, hara mo ɓaŋe caméraman jo ma on. Yahon jooni nani. A faami, hara ko mi torto ɓe ka cinéma fof, e wota fii gooto décourage ɓe. A faami, mo kala yo jokku tun golle mun ɗen, waɗa laaɓal ngal e mun, waɗa hakkunde mun e Alla on. A faami, wakkiloo quoi. A faami, ça va aller. Ɓe kadi ɓe alaa ɓen objectif, hara ko ɓe wonaa ɓen, ɓe alaa objectif ka nder cinéma, ɓe accita quoi. A faami. Nin nini, sina ñakkina yimɓe ɓen quoi. Sa yi wona ko o ka mo haalano jooni o acteur jo ko waɗi ko Labbe ɗo wona ɗum ɗo ni jooni ɲakkini acteur ɓen fof. Parano on fayda o wona hay reconnu fayda. Ko ƴetto vidéo hoy TikTok ko yimɓe amata ka permanence e ɗuma. A faami? Tokkindira, a faami? Inna kañum ko acteur jo ɗumanno. No waɗi ɗum ɗo ni jooni, a andi acteur fof boni. Surtout côté enen Labe ga, ɗa andi enen Labe ɗo e mere. Ɓe ko saare compliqué nde quoi, surtout ka côté culture quoi. Surtout non kadi cinéma o. Ɗa to a waɗa ɓe musique ga, ma acteur ɓe immora ɓe ga, ɓe heɓay difficulté ji moƴƴa non. Ka famille ji taw. A faami? A fuɗɗoto ɗum ɗon tun ɓe na woni bandi. Jooni non si ɓe nani kadi sifa ɗum ɗo. Andi haray idéeji maɓɓe ɗin, haray ɗon wonani ɓe taw déjà, haray ɗon confirmanike ɓe. Ɓe andi ko bandiyaagal won ton. Ko mi torto acteur ɓe yo ɓe évite sifa ɗum ɗo fof quoi. A faami? Ɓe jokka golle maɓɓe ɗen, e ɓe ɓurta reenaade moƴƴa quoi. Sa reenike Allah wallay quoi. Haray toujours la weltani on onon ka déplacement mon on. Weltike moƴƴa fii kala on surprise an. Haray à la prochaine. Merci beaucoup lan big up kadi e abonné ji mon ɗin fof, voilà. Wonɓe on suivude ɓen fof. Kat ko indi mon ɗon fof, mun haray voilà, la weltani ɓe fof maɓɓe quoi. La waɗi ɓe fof big up. On kadi o weltanaama fota ko jaɓuɗon yen tindidi ɗo kon. Ok. Merci. Ok, merci beaucoup.